lata pelea la pelea se tau mai ea na yo alo faanga o fea ea lo uaue oi lo ufatue lo uaue eso se mea e pule lava ue lo uaue eso se mea e pule lava ue ma fau fau sau tu lasi talu le lofa ia oe hani mo mai o lo uanga ele ma ala fia iluma o tamata tawi manu o oni mala ora ua pau na yo alo faanga ai tu tasi le lami oni ai o le faasalana la upelea oi la tapelea la upelea si tau mai ea na yo alo faanga to o fea ea lo uaue oi lo ufatue lo uaue eso se mea e pule lava oe la uaue eso se mea e pule lava oe la uaue eso se mea e pule lava oe O le taimi, o le wati, o le ua luas fulu minute o lo toe ona tāne o le ono. E le malei fo mai, ma le ala fai mai o le tātu o turu, o nei tai a fau, ma le nei a fau, vi ia le li o se taimi foi. O le tā le ono, o le taimi masani e tuina tuai le tātou sauninga lotu, le tātou tāulanga whaafitai le tua, e pe ona saunia, ia matapinaina. Ai le nei taimi ia o folo fatu, mfatalo fatu, le malei fo mai le isto tele o le tunu, ia po le isi foi vaenga tele o le tātou o tunu, o malei fo mai, ma ala fai mai, ina ua tuana ia na nafi, ia o tau au foi na mau mani atu, le po sa malolo ai, ma tau to foi to fanga, e le po ana po, tātou mori mau, e le tafa o ata, ma le amata o le malama o le nei a so fau, ia a wale whaasoali ma le lei alo tātou ma te sili. Ua moli mai foi lo tau soi fua ma lo tātou ola, ia i tu sai foi o le tātou moli mawina, ia o le tā o le stofi, le soiva nei o le masina nei o Julai. E i foi le taritonunga, ia ua maua se whaasiringa malosi mai whainga malolonga di po ana po, ia o isi foi vaenga o le tunu o lo tō whapea ma malolo, o nisi vaenga o le tātou tunu, ia o telea ina ala whai mai, ma maleifo mai, ia e le whamoe foi le e anisi o sauninga, inisi o malu malu, masane inisi o e kalesia, ia e ala usu foi malu malu, ia wata po inga masani,
ia wa faiva fo yo le inga sa le vi la o sta ulanga ia te lea ina hala whai ai i taimi whape nei le isi vaenga tele o le tātou utunu. Te lo whaila, ia ua whengai manata penanga tā ua, ia masau ninga whoi e nisi a vaenga e meise tono a inga i tono maota malawa. Ia va be whoi o na ia ina manatu ua hala usulu toa tele, e nisi pasi mai le vavea nei, ia ua pisi mai foi le tulanga la tau le ngai mai tono le taulanga e ta vale afi ia manisi foi le wa mata ona a fanga solo ia tulanga masani o ta penanga ia ma sauninga wa foi faiva masani matiute masani ia e pe ona e nei ta fo ai ta ha fa timu io palacio timu e nisi wae ngol tacho ko tunu po e o ai nei ama tolu tal fatai ma le taulanga nei opia ia o lesa maulu timu mai le po se o mai nei taimi le tai ia e usu mai lava la e palasi mai timu au te loa foila ia o folinga na o le tai ao ia matulanga fo i o lea e poe maua atu i le tacho ngai mai ia ma le tacho ala fai mai hele nei taimi. I le tala le amai official vai tau. Fautuanga o lolonga, lo fai marusia, mo vai tafe, ia manofanga e a fia ngofie. Ai mole so, i vai ngau mole tātou o tunu, e to ulu vai va solo ai timu. Ia mai mamafa, va be foi wila ma fai di tele. E whātau tau fo i savili i taimi o timunga. Te ulu wa soloi timu, ia mai mamafa wa be foi wila ma whai tele. E whātau tau fo i savili i taimi o timunga. O le talana mo le so, te lean ta ape soloi timu, ia mai mamafa ni so taimi, fa be foi wila ma fai tele, e o le whaatau tau fo i savili, ia i taimi o timunga. Pe ona mawai tuai whaamtalanga ma le official vai tau, e le leva te leatu, ia po nei minute le mau te leatu, ia lesa ta penai nai mutu na mai le official vai tau, ia le tātou tarane o le tau, a whautuanga mo timunga mafa, o lo wha marusia, o fautuanga foi mo lo longa lo fa marusia o se fa momonga lata mai o ata satelite holo ata ngai le fatu plaia o wila ma fai tele ma tu i Samoa e a fua mai ftai inga o savili ma timunga o le vasa Pasifika i saute o nei winga o le tau e fa moe o le au mai timu ta ape soloai ia mai mafai ni so taimi fa be foi wila ma fai tele e ai le so o nei foi winga o tau o lo o fatu mau ina pea le tulanga la matia ia o lo longa ma vai tafe ma no fanga mo le lalo ia fiengo fie ia ma winga lo lo wa tau e ono fatu pla ia e le so ma o lo iai le avanoa e wha malo si ai la pta inga e le isis fululua i tūlā o lumanai. Ai mō le taimi nei, o lo o wha malo si a pēr whautuanga mō ti munga mamafa e a malo longa mō lau whanua uma o le tātou tunu. O a whianga e ono ali e mai he iai ti munga mai mamafa i niso taimi e pua oa ma se e wala i no whanga mō lunga ia mai lolo vai foi no fanga i tafta fala e ono iai ele solo fa pe foi lo longa i vai tafe ma no fanga ia fiengo fie e fa tau foi savili i taimi o timunga ma mafa ia e pe ona tuira mai ia le na foi vai nga tau tele mai le tato mtanga wenga ia po le tato official vai tau ia e pe ona mori mawina ele nei foi taimi ia ma nei tai au ma lei fo mai ia ma le alfa mai o tato tru ma
Ia ai o le tulanga na le tātou talo tau, e pe ion wha mawina, ia ma tāpereina e le tātou official vai tau, i le tāone la stofi. Ma alo so i fua manuia i le totele, ia ai me se fo i o nisi o vaenga fo i o le tātou tunu, ia o lo ngāruru e pia, ia i lava i la tau lesa le sa ngaru lue me le po ia tele o ngaru wenga me se unanga masani ia ma unanga ele ma fai o tua ia o taufa mai a tiu te ngaru wenga ia ba fa pe la sa ngaru lue mai le fia nafi sa wan po ia o mai nei taimi ia wa tu la ta fo le taimi e mana vai ia ma fa mai a foi tiu te ngaru wenga ia i la to le sa ngaru lue me fo le po ai fatal fatu i so se vai ngol tatu tunu ia o mafta mai ma o mai foi tatu fa se longa li ngata i so staff of Samoa ia ai fa pe foi fa fatu territory America Samoa ma le vas Pacifica ia por nei tulangi ia fa pe foi on fa malo atu le tatu tunu ia o au mauma papa au so staff of Telope ia tunu mau ia o lo mau mai e tātou polokalame ia mai se o tātou mawhitanga a mata mole nei whoitai au tū inatu e le poto au tū o whasalonga le tū e pī. Tāle ono o le tātou liliu lea e a wāre tū inatu o le tātou sauninga lotu.
Nei va ve fianga ya bespesenga le tai au mai a Suliveta Kurene. O lea ua toe tolu minute ona tale o leono na toe natu leo le tātou sauninga lotu. Ia ua tāpinaina mo le nei tai au le tātou o staulanga le tai au nei. Ia po le wauna le tua le a teitaia ia ma. Mo le mawina foi le tātou sauninga lotu le tai au nei. Ia o le sunga i le wauna le tua ia Reverend Fialii Matau o le meditisi maungo fia i kunsalani e au se talia. Ia pe a tale ono i le tai nei. Ia ona mai mo foi lea ia ma whafong mai du tātou tunu, tātou wō i le tua, tātou mua mei ma tātou sā. Ia ma tātou mori ai la palapa o malo i le tua ina wa tātou wau le mai ia le nei tai a fau. Lewa tasen minute o lo toon tale leono. Ia mai ale tanga vai o le tātou malo tuto tasi ona so le mo le tātou sauninga lotu.
sa moai, mai ase o tātou tāpua i atu i le tua. Amu ia le tangata e lea sa vali di filifilinga e a mioleanga. E le tu foi o ia i le ala o e angasala. E le no foi o ia i le no foa o e tauem. E nau o ia i le tū la fona i o. Se i o tātou te talo. Le tualo mātou te mai. Mātou o mai o luma mātou te tāpua i le nei aso. A le nei tū la o sila ma whaafofonga lo atu nu. Wha mole le li ia fio mai o mātou loto. Wha uina ma whaapa ieina i mātou. E mātou te tāpua i masi i le vi inga i ate oe. O le talo le atua e ala i lo suafa i sua mātou wolem wala au atuai. Amen. O le whaitauina o le awhionga pa ia a le atua. Le a moa mai le tātou tusi whaitau i le tusi a le apostolo Paulo e a Roma o lona mata upu e lua. O le a o whaitauina mai le whai upu e se fulu lua se ia o le whai upu e se fulu ono. Roma o lona mata upu e lua. Le a o whaitauina mai le whai upu e se fulu lua se ia whapau mai le whai upu e se fulu ono. Wa atoa uma e uanga sala e le o iai le tū la fono. E whanoi la tōu ua le o iai le tū la fono. Atoa uma fo ie uanga sala ua iai le tū la fono. E whaamasino ina i la tōu i le tū la fono. A wae le ta uami o tonu ina i luma o le atua e ua whaalongolongo atu i le tū la fono. A e pe tai o e ana i le tū la fono. E ta uami o tonu ina i la tōu. A wape a whaifua e nu ese le o iai le tū la fono o mea e tu sama le tū la fono.
E ui ina le o iai le tulafono. Ua ave i lātou ma tulafono i a te i lātou. O i lātou ia ua iloa ma iai le ngā luenga le tulafono. Ua tūsia i o lātou loto. E o whaatasi ai fo i o lātou loto fuatia i fo. O lo fe whaaleanga ai fo. Pe fe whaatonu ai o lātou manatu. Ai whaasala ina i lātou i le aso e whaamasino ina ai ele atua. E Yesu ke riso mea lilo atangata e tusa malau tala le lei. Tātou te talo i le mana o le anganga. Ia mawhai ona whaamatala loto. I whina ngalo ai mai se foi o tātou loto. Upu o tātou whaitawina i le nei tu la fiafi. Sina whaasoa mo i tātou. I le nei tu la. Le a maua mai lava i le whaiupu lea sa whaitawina mai le tusi o Roma. Lona mta upo e lua au te fia whātaua ina le whaiupu e sfurutolu. Whapea. A wā e le ta ua miotonu ina i luma o le atua e ua whaalongolongo atu i le tūla fono. Ae pei tai o e ana i le tūla fono. E ta ua miotonu ina i lātou. For it is not the hearers of the law who are righteous before God, but the doers of the law who will be justified. Ua lewa ona ue e iu taia le tūla fono. Ua lewa foi ona o lātou whaalongo na ola mai ai ma tausi ai le tūla fono. Ua avea foi lo lātou ola i le tūla fono ma mapo i le tūla fono ma whaapea ai o i lātou o e ua tausi le tūla fono e na o i lātou e whaola ina. I le wa aia iu tai au i lātou o le nuu whiriwhilia o le atua. Peita i ane, o lo atangia i le foi upu lea sa whaima matua. E ese ale whaalongo le tūla fono, ese le ana i le tūla fono. O le wingo se whamatalanga, e ese lava le uu o le tusi ma le papamaa le tūla fono. Ese lava le savali ma ana ma tausi i polo inga o le tūla fono. Le olo o tau mawhai a Paulo e whaamanino atu ia iu taia. Ai maiso le kalesia le Roma, o le mtaupu mua o le Roma. E pe e tau a ngai i tangata onu ese. Le olo o iai le foi upule e se fulu ono. Wao te le mai le tala le lei a Yesu Keriso. Wao le mana lava lea o le atua e o la ila tō uma o e whātua tua e mua le iutaia a toa ma le eleni. Pe ia vela le foi upu lea matua maanga ua tua iutaia mwhapea ma naia la le saua Paulo le sauai. Pe ta ina ua o mai na mta upu e lua. Ua te iutaia e whaalongo mai. E le na o tangata nu ese. A olo oanga mai fo i le mata upo a Paulo i le tausi o le a mio ma le vāwhea loai. Ai maiso le ola i le whaatua tua. Ma le savali ma le ana i le tūla fono. O le savali la ma le ana le i le tūla fono. Wa afi ai le tangata i utaia. Pe ona whaamanatu atoa e Paulo. E le avea lo i utaia e whaasauina ai oe. E whaasauina oe. Ina ua e ana i le tūla fono. Lea sa launga ina i le aso sa. Le tūla fono e te tau ona tausi e tangata o tātou o tangata ua whaoso ina i le tuina nau. Ai peta i o le tūla fono lo o tau mawhai e whai mata i ala e toi ta tai i le tangata anga sala. Ina ia maua le whaola tanga na au mai e le atua e ala i a Yesu Keriso. O lona winga. E le o whaapea ua au mai loa le whaolatanga e ala ia Yesu Keriso, whaalea o ngā ina le tūla fono. O lea lava o o iei le tā ua o le tūla fono, e lima taita ina i le tangata i le ala ia Yesu Keriso. O se whataita inga. A whaapea e sau le tangata mai vai telefou. E whea lua i to tonu o le area lea vai telefou.
e malama i awala o vai telefou. E nā te iloa fo isu e fale o loo i totono o vai telefou. Ai ao mai la se malanga po o mātou leo mai sa vai. Po o mātou leo atu i whafo. E mātou te fia maua se a inga i vai telefou. E mātou te fiu e sue. Leanga e mātou te lei loa le awala e alu i le a inga lea. Tai whapena umala ona mātou whaalango lango lo lea i le map le sau le telefoni. Pe mātou te whaalango lango i sainsia e tū mai runga le awala. E whaai loa i le ngō le awala ma le awala. E tai whapena le ata o le tūlafono lo tātia. O le tūlafono e whai masaing mo i tātou, e whai mata i ala. Wha tonu ai la tātou malanga i le destination, ma le kou, ma le unga la tātou te whia o Iesu Keriso. Ma le whaolatanga le atua e tau i le langi. A le aila le tūlafono. Ona le mawhaile ona o tātou maua le ala lea e tau i le langi. Le ala lea o le tau mawhai o Paulo e whātāua pe le tūlafono. O lo tātia lava le isi tūle o le tala le lei e pe ona iai le sili atu o le whātua i le tūlafono. A o le la unga o le nei afi. O lo whātāua ina lava le tūlafono i e ana i le tūlafono whai mai Paulo. O e le ola le tūlafono. Ma lei loa le tūlafono. O e le i o i le tuspa ia ma le tala le lei. E whamasino ina lava. E whamasino ina i lo lātou wola. E pe ona i le whai upu le se fulu whama le se fulu lima. E whamasino ina lava i lātou i lātou wanga i le amio le lei ma le amio le anga sao lātou whaia. E au noa ma le tūlafono. Pe i tai ane o i tātou. Ai maise lo tātou atu nu o Samoa. O tātou whaalongo ma o tātou malama le tūlafono e le ai seisi le i alu sa o ngā sa. E le ai seisi le i whaatonu ina e toi ina i to tonu le fono le nuu. E le ai seisi le i whaatonu ina e ona mātua. Usi tai maawa. Ia i roa le lei mai le leanga. Aua le whasio tangata. Aua le muli lua. Aua le ngaoi. Whātonunga le nā o lea o a oina i tātou i to tono o tātou ainga. Ua tātou wola la i le tūlafono. E whaamasino ina fo i tātou i le tūlafono. Pa ia le tātou atunu. O le mai lei o le whaalongo e mawhai ei ona mimilo e le isi tangata le tūlafono ma mimilo le tala le lei. O le mai lei fo i o le whaalongo e mawhai ei ona whaasese ina e le isi le whaalongo le isi. A o le tala le lei lava ia ma le atua o loo tātou tāpua i ai. E le mawhai ona mimilo e seisi. Ua avea fo i ia le sese ma le whaale tonu o le isi ua avea ua momoli mai o se mea e sao. Ai maise o le nei vai tau ua tonu lava le tangata i ona mawhauwhau. A se whaasoa le whailaunga mo lo tātou atunu. Tātou whaalongo i le atua, tātou whaalongo i a Iesu Keriso. Tātou usi tai tūlafono na au mai e le atua e lima tai ina ila tātou whainga malanga. Se ia tātou maua le whaatua tua ona o tātou sāwa vali lea, o tātou i loa ma mauti noa lo tātou whaasino manga. A o le toa tele o i tātou i le nei i tu aso lo o tātou whaalongolongo ma o tātou wola. I le nei fo i vai tau. I le tele ma le ano ai. O mea ua whaasese ina ma whaato sina ai o tātou tangata. O le whautuanga le whailaunga mo i tātou. O lo tātou whaalongolongo ma lo tātou wa ai ma tausi ma ana i le tūlafono. E mawhai ei ona o tātou whaafo i le vi inga i le atua, e mawhai ona o tātou sauwhanga. I le whaamasinonga e pei ona whai mai ei Paulo i le whai upo esfulu ono. A e whaasala ina i la tau i le aso. E whaamasino ina i le atua. E Iesu Keriso mea lilo, a tangata.
e tusa ma lau tala lelei. O le tele o tangata ua o lātou tau mawhai e sa ili avanoa i laina ma vai laina o le tūlafono ia sao ai. A ua alo e se ai ma le tau mawhai e ola ma ana sa vali i le tūlafono, sa vali i le a mio le lei. O le tele o tangata ua o lātou i loa lava le alofa e peitai ua o lātou manatu whaapito i fo lava i ate i lātou. O le tele o tangata ua o lātou i loa le tonu ma le sao ua o lātou mimilo lava i le me loto i ai. A le fautuanga a le whailaunga. E ona i le tusi o a Paulo e Kalesia i Roma. A ua tātou te suia ma o tātou mimi loa le tūlafono. I mea tātou te manao ai. Le anga o le tūlafono na au mai e sava vali e tangata umalava le tūlafono a le atua. Le tūlafono na au mai e ta i eilo soifua ma lo uola i le alofa. Ina ia maua le malu i le vāno no fuai o tangata. Ia maua le vā whea loa i ma lo uava, ma lo wha alo i risi uso a tangata. E la walunga i le alofa. Ao tātou maua le alofa o Iesu ke riso e ana le tūlafono. E tātou te maua fo i le alofa i o tātou uso atua oi. Ma o tātou whaatino ma ana ai i le tūlafono. Pa i o le tātou atunu. Na maliu Iesu ke riso i lunga le sa tauro. Ina ia whaailoa mai i tātou lo nā alofa. Na ia fio mai ai ma momoli i tātou. I ona tau au a tātou wanga salama o tātou leanga. Se i whaaola le lalo langi o e o lo o soli le tūlafono. A ole maliu o Iesu Keriso na whaola inai o e mau ina ia mawhai o na maua lo tāwang noa e toe o lai ma whaatongu tonu la tā savalinga ma ana i tūlafono. Fautuanga le whailaunga. Le nei aso ma le tātou savalinga. Le ase mea o a whaina i lo finangalo. O le tatalo a le whailaunga. Alu e wha le lei ma lo uso. O le isi le nā ana i le tūlafono. A ua tātou te ola whe mātea. A ia o tātou momoli ruma o le atua ma momoli le malama lo tātou vāno no foai matangata. Le vāo oe ma lo uso. Le vāo le tamā ma le tina. Le vāo le ainga ma lo lātou tua oi. Le vāo nu. Le vāo pisinisi. Mai se foi le vāo tangata i so o se tū ma so o se no fuanga. Mai se foi le vā whaare e kalesia. Iesu Keriso lo tātou whaavai siri. O le tumu ma le whaao o le kalesia kerisiano. Ia whaile nā ma vainga e tai ai o tā tangata. Ma o tā sāwa vali ma ana i tūlafono. O na e laualunga le alofa ia Iesu Keriso. Pai mai le tātou matua. Wae le ta ua mio tonuina i luma o le atua e ua whaalongolongo atu i le tūlafono. Ae peitai, o e ana i le tūlafono. E ta ua mio tonuina i lātou. Le suafa o Iesu. Amen. Se o tātou taro. Le atua tolu tasi pa i ae. Mātou puno nouma o mātou ifo le nea fiafia si atu le vi inga ma le whaafitai. Wa oe le atua e ou le vi inga e ofu i vi inga. E ao ona whanene ina e mātou o lau whanau. Le nei aso sa whiangailo nuu ma ngā ruenga. Ai mai se foi o la mātou malanga whaatu tua ma lo mātou sa ili atu i ate oe. Wa o lau a fionga e pa ia lava mai le vavau e o le whavavau. Mātou whaafetaia lo alofa ma lo wanga lelei. I le malosi ai mai se o le soifua wa e foa i o tangata. Mai se o lo atunu ua mawhai e o na whaatino tiu te mawhaiva. Whaafetai tele i lau tausinga o manuia tai o le atunu. Manuia ia tai o e kalesia. Le tāpua inga malua o mātou tamā ma o mātou tina. O e whai ngā luenga le malosi o lo atunu. Ai le ngata i lea o mātou whanau i awa onga. Whaafetai tele i lo alofa ma lo wanga lelei. Whaafetai o manuia ma lo sosia o lo tamau a inga wa e foa.
Malo pule whaafetai tele le atua. O le ai se tala e whaapopole pe whaatua tu wale ina i o mātou loto. E ui ina iai lau wala aupa ia i lunga o nisi o ainga. E au pongi sā ua ufitia i o mātou ainga manu. A e mātou te tali tonu o e lava o le atua alofa ma le atua angalelei. Whaasisiri la mātou whaafetai o na olo walo pelo Jesu Keriso. Le taulanga tu tasi na e saunia na maliu ma whalava aulunga le sa taulo. Ina ia māngalo i mātou lau whanau ang sala. O mātou o mai o luma le li ie, o i mātou o se whanau se mānga sala. Mātou o se whanau e le tonu i lo tātou wā. Lo mātou ola tautua ma lo mātou ola o si taulanga i lau a fionga. Mātou te anga sala lava. Lo atu nuu ai mai sola mātou tāpua inga i le nei aso. Mātou te ole atu wha mole mole awa le ta mā wha māngalo i mātou. Wha māngalo lo mātou wha alongo i au tū la fono ai mātou te le ana iai. Mātou te le sāwa vali ala o lau o fionga. Mātou te le sāwa vali le mala malama na e au mai ati i mātou. Wha mole mole le atua i e alofa ma e wha māngalo. Lo atu nuu ai mai se fo i o le whai ngā malo. Pule ngā li ima whai pule i to tono o lala whanga. To tono a inga tai tasi. Wha mole mole lea li i. Le ato toa lava o mātou tangata. A o mātou ole atu wha mole mole i e lofa ma e wha māngalo. Mātou te sulu wha i atu i lalo lo sa tauro Jesu. I e lofa ma e lilingi mai lo toto. Whala numia ai o mātou tangata ma fulu ai o mātou ang sala. Ai tā pena ina i mātou mo oe malo finangaro. Angale lei mai ne yaso ai mai solo mātou whai ngā malanga. Tā pua inga o mātou ta māmati nā mātou tua i tutono a inga. Ia e alofa ma e tausi ma whamanuia. Tutono a ai o tangata mātou tua. Tutono a ai po pua ngā tia i whare mai. Ia e alofa le li ie ma e fe soasoana. E le whaangalo ina e o maua i mai o le tino, tono maota malawa. Ia e alofa ma e a apa atu au a au alofa. Anga le lei i le malosi o le mātou atunu. Whea ngai matiu te mawhaiva o ngā ruenga. Ia e alofa ma e tausi ma whaamanuia. Le whanau fo i le o atu ma le fo i mai a onga. Whioa i runga o ala tele vave. Ia e alofa le li ie ma e tausi ma whaamanuia. Whai lele ma pepe fau. Le li ie lo mātou atua mātou te ole atu i e alofa ma e anga lele. E le whangalo ina i ala mātou whai ngā mālo. Tai ai mai se fau i o vaenga wha upu whai. Ia e alofa le li ie ma e foa i le tō wha. Wha au tanga poto. A wale tai ina o lo atunu. Mātou te ole atu e whātau waa lava o mātou tangata. A ua na o lau a fionga lava e te mawhai o na e tai o mātou tangata i le manuia. Le li ielo mātou a tuanga le lei tai o e kalesia. Ai mai se foi o le nei vai tau o lo o iai nisi o e kalesia o poto o nao. O fono ai mai se o mafutanga whapea foi konfernisi. Mātou te ole atu i lau a fionga. Ia e alofa ma e fe soan. Whaalanga mai au e kalesia. Sa ilinga o le manuia au wale e kalesia ai mai se o tangata ma le tala le lei. Mātou te ole atu le li ie wana o e lava e mātou te malolosi ai. Mai le tō whawhale tua ma le tō whapoto e tai ai o tangata. La aunga ina ai lo finangalo. Ma tala ina ai lau tala le lei e le ngata i Samonei. Ai whapea fo i o mātou tangata o lo ta ape masala lau i atu nu mamao. I e alofa ma e whaamanuia. Ra mātou te talo lea lea li. Tātou malanga malau fionga e manuia i mea uma mātou te whaia. I lo lava suafa Yesua mātou olem wala au atuai. Amen.
Ai ba fianga le tai ao e pe ona pe specia tuai hia le pe pesena le tia ma mai tua mua a ina woto e fa minuto lo toe ona talio le fitu ona tato liulea hia fa fonga le tunu i tato telefou le fou mai ona tapelina mtu fa tasia e le tato team por tato vai con telefou le toi pi ia ona fa fonga mai ai e le tala fitu le tala nei. Malatu o lo sa ia foi le to tele la tau ia le tala fati mo timu le stofi ia o le mfai foi o na tu wai tu langa la tau tiu te mga wenga ia e hala usu iai tai au te tasi e ula foi o angor tau ma fori ngor tau ia e pei o na tato mori mawina. Lesa palasi mai timu i le fia nafi fa solo mai le pōne pō ia e uso mai foi va nei ia le ma ulu timu taimi la foi le nei ile va vai tu fa foi ia le lava ma ulu timu fai ana ia o fuanga ia fai ana ia o por kalame sa uniuni e tulanga tau fa na tinati ia awalu ta tu tunu o te foi nga wenga na ua maua foi malo longa la to le pon po ia maua foi fa silinga malosi ia fai foi on tatu to ia mai ia awa foi fa mo boila to ia ole nei foi tai au e vava yatu le tulanga la to matanto na fu silfia e ale tulanga le tato talo tau ia e pe ona to mai le tato official vai tau manga umole tunu e ta ape solo timu ma mafai ni so taimi ia fa pe foi wila ma fa chili he ona fa tau foi savili in ni so taimi yo ta ape solo timu ma mafai ni so taimi o le te lenga ia mai le official vai tau e le tau nei no winga ia o se aso fa timu nei a stofi fa ia fo fanga ila tau le bosu te lo foi wa tu la lata mai foi fa nga malanga ele va mo te lua ele va lo bosu sa vai ia me vai sa vai la bosu mai mo tu mai ia wala vai ia fa mai boela tau ia
o le tau amatanga ia o le neia stofi le totele. Tal fitu ia o le tātou aha i le telefon ma le vaenga o telefon. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le siu fofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalalangi atoa. Ia na la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Wala au nei loa i le telefoni. Walu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. 2AB le siu fofongo Samoa. Numero tasi. Talo falava le nei tai au, ai o tala fau mai vai whanua mo le amatanga o le nei vai yaso. I tala amata, o e toetara noa i nei Samoa le mata upu tau i vai ngā tama, mai Samoa, i New Zealand. Le ana tau fia i le tausanga taruai o nao le manumanunga le malo New Zealand, i le tele o afianga, o isi whanau sa vai tamatu, ai ua afia i whaafita ule pe o le sawaina, ma le tula fo ina. O le whanutanga o loo awai mai eisu i le malo, ma le whaamasinonga New Zealand. Whaatasi masu i le malo Samoa malana whaamasinonga. Na sau noa le minisita o le whaamasinonga Samoa. E matua i tau e tele nei taranoanga, ua toi amata ina ia mawhai o na toi te tala le atapu.
The matter of adoption is one of profound significance which considers the right, protection, and best interests of children. Therefore, it is important our adoption processes, policies, and legislation of align with the international standard and application. Through this dialogue, we can ensure that every decision made serves the welfare of the child while respecting the right and responsibility of everyone involved. O le afa mwe finangalo o whaalia, e toi pōpō wai awala fo ia ele whaafita uli na mafua mai inisi tangata, ai ua tau mia ai mawanoa, mo isi tangata. So this meeting is to clarify for isi vaenga lai mo bia na nato whaamanino ina, so ina ia mamanino ma ia tanwhai se fisosoani ina ia toi ave e se tawhinga le ai taimini. O le whaletani māloa le tau mea sina leo lo o whaatautai ai mo le tolu aso le whanutanga, ma o le whaamui ina ia mai ane ua maua se au ngatasinga, e toi whaapawhala le tapu, na whaia le mālo New Zealand mō vai ngā tama mailu tātou atunu u. Ua o atu i le awhio angau sa musu le polokalame, whaalawi loa le mtanga ruenga puna ua whaale nā ture ma le sisi o manga, e alai le vaenga e whaafuaina au wala e tali ai tuai i whaalevelave, ma atu ia, whaapea le ofisa le vaa i tau, o le seminale nei o lo whaasolo i awhio anga te itasi, e mai se inofo anga tūla te le sami, e whaatatau le imata upu tau i mafui e whaapea mangarulolo, o le aunga le polokalame, ina ia o ina tangata umai lau whanua saunga le mu, e anga i ai pe alulu se mafui e, malata mai se tsunami, ai o le sila fia fo i o whaelo ilo e ilo aino whanga, e la matia ngō fia i le aitu a inga o whaalevelave whaale na tura. E to tele sui o le awhio anga na awa ia tu e o pongi le wha moe, talu le tau muwhai, ina ia maua se sa mua saunga le mu, matete e atu ia fia ngaunga e o iai le soifua, ta mau a inga, ai o le fia fo i o le ale to iai, pe a whai e fia ngai malu i tau o le o umai o se tsunami, maha fia i ni soifua. O le polo kalame le nei o le ai le wha moe e wha asopoli ai, sa mua atoa. O lo o talatalanga tā lava le ngangana Samoa. O lona whaawinga ina ma le whaunga ina sao i tua inga taranoanga ese ia sa umai le ngata o whesanga inga whaale wō, whaale a inga, whaale anganuu, matulanga loa ia. O le whaasa o ina o le tātunga ngana i le fau, e le o se ngaruinga fo ina whaia i sa soitasi le tau whawhau ina upu, ina ia maua i le winga o wha upunga, tulenga whaapea masau nuanga. I maali whaile vai aso nei na whaia i le whorosanga le awhionga le komisina, o le ngangana Samoa ia vai au ala i lima e te wati, ma ia whaaso ai ni se upu, e tu tau o na malamalama tonu lo lato whaonga ina, ma le whe au o lo o awhiwhi mai ai. Le ngata Samoa, e whalangolago le tengu le beape, i le upu po le malamala pasu le tengu, o loo, ua, sa, na, le a, ma le te. Le malamala te, al pasu le tengu sui namda, whate tainga, o te alu, ma te o, tātou te o. Whaitoi suinga i tangata mua, tangata lua, tangata tolu, first, second, and third person. Wasuia le upu persona sasawai, i le upu persona. Persona mua lua tolu. O le upu persona, e patino i le tasi tolu pa ia o le tua. Wani potia mai foi, ma wasola o pule hai, ia nisio nai toa, ua ta te le lava. Ai tu ngā, mai fōlinga i titi e whaingo whia le salofa ai tumtumbong o le ngana. O le waiwainga, o le lefa o ngaina, o le malamala, o le atikale whasino nauna, po o le whasino taurunga, o le i. O le i. Whata te inga, no walu wai. No walu wai. E la pela pea le, whaipulea. O le sao, no walu iai. O le tū e pisiringia. O le whaminga lua, ai maisa lava i suanga a tau le.
A tau le suafa te mai ta e va pe ana seis. No walu mai. No winga, o na va. Tau wala le fai tete iai. Ni e lo no walu iai. E o lawa i le tū tau whaafiafianga na ia tau mawhai whaasa o le taulangi ina, o leina mawhai upu, o isi whatuwhatunga whaasa mua lo o AVCC lava, e o mai i le taimina nei. Fala ulai o maia, o maia, o mai tātou, se i tātou whalongo, i upu le malo. Ja, palaula, aion palaula. Palaula, o maota le mani toa. Na tō mai al tu manoa. Le whae longa ai no whanga le whanga. Le whalaula, le ngoewa le nā. A moi sifo, pasaleanga. O le anganga o le komisi ma le matanga ruenga wa o ngā mangana ina ia matua i manino tangata Samoa uma. Ia lato lava upu, ma le whaunga ina ia talawhia ngai mawaenga o lo tutupu, ma whina ngalo e saunuanga i iai. Ua ma tere ne ia soile wha Peritania, ma ua iai le talitununga. Ua ngalo atu lava isi o awivi o le ngangana e na o Samoa lava, e whaalongo ina ai. Tala whauna mole nei vaenga le aso, manuia tele fuafuanga whia ngai ma le atinu u. O le nā ua whaafonga le tunu ia tātou talafou e peo le saunia ma whonga i ratu e sunga mai tau ine sako le vaenga o talafou. Ia, ma le whaama moe tau whaafonga i pēta le walu he le taio nei wa usu le so tele. Ia, o no sa ia fweli wha timu la tau nei taio la stofi. Pese ma le fai pese ia ale vai eisa, tama vai eisa ma le whaanga o sa maunga i savai.
Mai atu nisi o tātou whawewhianga ia o pese atu ia la pese na le penina o le tia whau. Io e taitolu aina pēlu tātou tunu leo bausu i ngā ruenga ia whapea fōi tūlanga masani la tau. Ala whai mani le la mo na whai mani mo pe o tai au whatimu timu whape nei. Ia matai au fōi le te ia elu malei fō mai o lai timu. Io e sa e moe ana pō mai tō whāra pō o langi lei. Ia te ua e malei fō mai tai au ia e se a fō ia ngore tau pa. Ia ele mwhai fōi o tu wai pe alo fia i fōi o tu langa na tō o le tāpena pena ia o se o tātou tunu. Ia wanga ruenga na tō mana ngā salonga le tau le stofi. E ula fōi le whātimu timu. Ia wai e lau whau o pisi mai tau langa a o pisi mai fōi dunga le la tele. E le wainga masani tai o lea e malolo tu wā onga le se pisi tele fōi le pe o le masani ai. Ia wā le tu wā onga se wanga nai. Ia le pisi o no tulanga e le whangasalonga o tamisanga la kapia onga hai le wā onga tulanga lua. Ia o lo whangasolo nei teimi mana ia tele nei tamisanga ia soli. E mana ia fōi le tapu e fōi le tāleni lato o le ista mai titi. Ia mai mana ia e whailoa ia fōi onga mai savai ma onga nei polu. Ia ma mafuta whātasi ai alo fōi ma whanau o lo tātou o tunu. Ia masani e fōi tātou wai meo tu tupu le nei vai tau. Ia ma le nei fōi lalolang tele. Ia e tele whānu tupu mai meo whāwe lave. I nei ia tātou ma kau kia sori. Ia walanga le e whaawelawe lua ia sa ili le whai susu e ngale o leo. Tau lua le na maari riu mai whai ingon vai aso. Leisi le na mariu mai tai le tau mesina. Ia ma leisi le na mariu tonga fufua. Whaawelawe uma whao ngā rima. Ia a fuaili mariu. Ma ave sea ele so i fua maleola. Ai olo ta oto le mtanga le ngale o leo. Ia wafo ia la tau ia susu enga. No good. Baba yatu le sa... Ngole il parmia tai o le malo i Australia fionga foi la uli o le mare toa le fionga le parmia e malo na wa le foi a wai al minister la lango o mtanga luenga o talonga trenga a fiu ia malo le saini ai le lo se la uli mas fulu miliona ta la Australia ia tupu o tato la piliki ia male fainga pa anga ma Australia i me o talonga me se la kapi ia whaftai, malo fo i whainga paanga, ia malo fo i taitai o le malo, ia mo le, ia fo i o le tūlanga mātang o fie, ia e le titi nei se len, ia e le titi fo i le foa i la tau, ia ma le whainga taulanga, ia fo i a tunu, malo Australia,
ia wale lango la oina o le tatou ele ngato la kapiliki ia fa be fo i le tatou la kapi fo ile i ma le tatou manu Samoa la e ta milo le tatou manu Samoa e ta long fo ile World Rugby Nations Cup ia le ta alo i la sane le ta ao ma le au Georgia ia o le tatou la kapiliki ia le ta pena le tatou toa Samoa ma toa Samoa le World Rugby ia po le World Cup le fai Australia e le nga yatu masino ke topa ma masino November o le tausan rek ma le la le wa mori ma fo ia ma mai mo ia lu tatu tunu e le fo i felo inga ana fiona di pale mia ma te tai ma Australia ia ma disi o tai tai o malo ni so tunu ai fo i Lord Whakafanua o le pale mio tonga le iei umai tonu i saini ngā lima ia po seleni e whamtu mai le malo Australia e lango ai ia le tūlanga la tō lakapi i nisi o vaenga o le Pasifika ia e au fia i mtato ni Samoa le whaila Samoa le mawina e le taitai o le malo ia ma taitai o nisi o taitai o le malo le Pasifika le sa mai moina i ta longa le po mata ina ta longa le po so le malo le plus state of origin e Australia yo wa on po le face nga champini ia o le sina vai nga le va vai tu ai ma mo pe e le nga solonga mai se o le tato malo e le lo fwa e le tato malo le fionga le malo al par mia marca peneta ia me se foi o tutino mamtanga venga se il fanga yoinga ia mal fanga solonga o so se vaenga o lo tau fai lima ile atinae o le tatou tunu i so se vaenga ia ma so se mana onga ai fa malo atu fa talo fatu ile tatou tunu ia ila tau le wosu ia mai la tau le fatu a malei fo mai le time e la tau le fatu a malei fo mai e a mata tu sai a makale sil carval ai fa kwa malei fo mai le afarfitu e leila malei fo mai na o kai de kau fusi fo ngalei ma so ai fa fo ya la mai o le waila le o le la pai pa ala e sa mai kwa e po fe o le tala le tau le sa tu inatu le leio na e ia vaenga fo i e tau na se fo na wa mau e tatu tunu tala nei o tau ta ape so lai timu ia mai ma mafai so taimi fa pe foi wila ma fai di tili fa tau inisio taimi ia e tala na o tau e tau tele ia a tatu ia ni tau la stofi pe ona fa ma wina he le tatu ofisa o le vai tau wana filan fai el pre-polling ale para tamo mua ale tumalo safata numero lua ia le fatulanga o na filen fai le palo tamo mua ia mal tanto fai nga filinga fai taiao ia la fa pena fo yo na mori mau ia mai mo mai tanto tunu ia tanto por kala me fanga so solo le so taiao ia e fai foi mal tanto palo tamo mua le sa fai nafi fai lava o ele tono le lola ale tumalo palota sa fata numero lua ia olena e te tau le palota ia mai tau foi o fata ua la wai te tau o lo leo o lo sao e sa ili ai se tasi e nofo no fo le tumalo e o po fai o le parlemene tato se ni so tato va via vianga to tari mai fa o proclame fa talo fa Samoa
Long ago was so long to go. Long ago was so long to go. Close your eyes if I found out the way to make you mine. If I found out the way to make you wise. Long ago was so long to go. Long ago was so long to go. Every day I awake and found you standing there by me. You've lost your way. You couldn't believe a single word I said. Long ago was so long to go. Long ago was so long to go.
What's so long to go? Long gone. What's so long to go? Every day I'm waking from you standing there by me. Hey, lost your way. You couldn't believe a single word you said. Say, long gone. What's so long to go? Long gone. What's so long to go? And I knew it, and I know it's in my mind. It's in my mind. It's in my mind. Long ago, what's so long to go? Long ago, what's so long to go? Long ago, what's so long to go? Whawewhianga o le tai ao mai a malai sailisanga io e pesipesenga o le tai ao mai a malai sailisanga e leila fo io na whai mali a mailo sai lungo le tele. Te loua tele na whanga solo fo i a tulanga la tō whemalanga ingal wā mo te lua e la tō lewa ni tau malewa ana uso mai savai ia malisi wāanga uso a kui nei mo sala whai ia e whapena lava i a tulanga masani la tō pa la tō leo manawa ia manu ia tele malo longa nei taimi awa ai mese la tō leo manawa sa ngā rue mai fōi ia ma tau tuaina lu tātu o tunu o po e le tele o tiu te mga ruenga ia ma lor ngā rue ma lo foi lo sa ia tau tau ia i le whaingo fie wai o isi ma le vaenga tele o le tunu ko whawha ma lo ia ma moi le po ma lo le ia alai a la wha ia le isi vaenga o le tātu o tunu ma sani o na whenga i ma tiu te mga ruenga i le sifi po me se nei leo paenga o le fuimu ia nei ali im te tai fo mai le tau soifua ia male to tele me se fo vaenga o bato official vai tau ia male tele of for the PC male vaenga fo sua vai hei la vala to o nanga fo i le fai una marolo nei te wal bal sesi ia so ang se po moli le po ia la i vaenga na io fa pena e foi la vaenga sua vai la to ia fa o pe la to ngal venga los sul fai tula ia vaenga foi male va lele lungo wafu tau nu mai le va foi le so mai container pusa loa ia ma va foi o mai sua u ti liva mal sua u ma va loa mai fafo ia ka u mai ka manga ku luo po mau po va veo ia fo ia una la to lungo wafu ia ma so se vaenga lava foi la to ngal venga fa tani malo na i leo le po ia po nai skulati o ngal venga uma sa ngal luei to tele le po ia maluia tele ia auto fainga malo longa ia maluia fo ia to tape de mai le fiafi ia po ana nei ia wa fo ia tiu tela to fatalo fatu ile tato lo moi foka au te lo tape de pena ia tulanga la to wata o fianga ia malfon tele kolfenisi salo por verso fo bea au te lo le sina vai na tele ia o mo mo wina o tau nu mai fo le to tele o tato tunu ia mal tato vai nga fo le mai fafo usunga fono mai tunu fafo in Sila Australia Amerika Hawaii po felava ia le tape na mai ba ia fesila fa inga ia ma
tulanga la tō tau fianga ia ale tātou fono ale me tisi fo le fono le fai du mako I na le kalesia le I pasia ku ia mato I le mulunu le afoi worship center le I songi ia wa ni verso pasia wala tum le fai la tō talo poni la tō fono talo ia poni la tō fono tanga ia telo ia o la fanga solo ia for tanga foi ia foi kalesia o ani se kalesia o lo mato le lo atu ia o la fenga I manato fasil fa inga poni so for tanga ni masina ia ma lo sa ma lo foi le pa me foi nei o tau fianga ma for tanga I kalesia I sel taua o mato le fono la to for tele malua ia tonu na sai ini se vai nga foi le to ya nga ia le sila to fa to ina ia ma tai foi o kale se ini se vai nga tau sui ia ma se vai nga fi fa le leia ia por ni se vai nga tau si ia ile mtala langa ia fa pena foi la ia fononi e kale sia la to ia tau fia la vai fonitanga wa ia ini se vai nga foi le po se a wivi ia fa tatia tilo ia ma va vai foi ia kale sia la to ia mesio tai o kalesia ia pe ia ini vai nga foi le fa awo pe ia ini vai nga to sui to tu nai bar tato lalo langi ningi ele yang fa vai tu mau ioi ele yang fa vai tu mau fi sui ia le nga fua tato fa vai ia matula fono ile lalo langi ni tato ia ioi o le tula fono sa nga mo fast food ka usanga li mas fuka usanga mai ile tu ya ngal ke mi ya le la me foi la di un tula fono ya porto ilo tula fono ya fainis foi esta una nga tasi le tula fono ya mal sa al ka ko la lo ni de wo yeso de ya o le na fa talo fatu ya ma toi fa malo atu lu tatu tunu wa yo mai mo mai so staff ole tunu wa yo mai mo mai fa fo mai tunu mau ya o fo lo fatu fa talo fatu ya tatu por kalame o le tai al ne la stop I say la mai lewe
Mai vawe fianga mai la webese na tama mateine o le kolisi o le vaimaunga. Ia, ina ua to e se 4 minute o na tale le valu. Ia, o le taimi whaatula ina e toi whaafonga lu tātou o tunu. Ia tātou tala fau, mai le vaenga o tala fau, a le tuaipi. O le veso ne le veso fo ia o talonga soli. E le ngata le tātou o tunu, ul whanga salonga o tamisanga la kapia onga yo pale tu wa onga ele ngato kolisi me se lava onga ia tulunga lua le lo fanga solo ne va yaso talo le som taiao yaso nga champagne tele wa onga ia o fe fanga solo ne va yaso tulunga la al tele o iso talonga soka o talonga kirikiti va volipolo netipolo ia o le socio talonga volia so se tu o talonga lu tatu o tunu ya le lava mo wina lo fanga solo lava i tamu sanga la to ya mala to foi tamu fainga wala tina o talonga lo tatu o tunu ai ol vaso nei o talonga il vai tu foi le television le sa fai an pol talonga le state of origin ya le sa mai moi foi ma ya ila fionga tai le malo le di pale mia ma le so tai le malo pacifica le pale mia Australia ia le sa mo le mawina ia al talunga le an po mata ina sole ia o ia au le plus o ia au le si au ia malo ai o le fa ingo le verso nei le ta aloi le break in sila ma Italia e fai i Wellington e le taiao o le taiao la stona ta tou le ta aloi Australia ta al fulani ia ma Japani he ta alo male aua a Ielani. Tātou le ta alo ma Chorcha ili tai afo ila sa ili tātou taimi ta ale valu. Ia tātou wo lotu. Ia awha pia fo i o le valu kongu malka i me loku ma ngingua ili loku resi tori kālu. Samoa, malu Samoa ma Chorcha ili ta alo valu ta alo sa. Uruguay ta alo ma Romania, Tonga ta alo ma Spain, Hong Kong, China ta alo ia ma Chile. Verso na lua, ia por fai un verso nei, ia tamisanga na le World Rugby Nations Cup, he peio na ili tato manu Samoa. O fatulanga mai foi semi-finals. Ia, o le tamisanga terele le ipola langi talonga le soka, I'm sorry. Fa kol mo ka kia so nga ko fai inga ko vai ko feka ngisi ia walu ai foi tua maskama Cristiano Ronaldo ia malau Portugal ai o las falei tai ole a mataila tamisanga le semifinals ta le falani ma Morocco Spain ma Belgium ta le stonai so sa ta lo no way ma gelani ia male le sa aloi no way mengalani fa pe foi Malaysia semifinal muli ile va Argentina ia ma Switzerland e tau no o atu la lulu o le vas fo ia wa fatulanga mai ia talonga foi au foi semifinals ia e lo ile talonga ia ma tata sona i malesa ia suai au o lunga semifinals ile fanga solonga o le tam sanga tele le o le ipola langi li talonga soka. O baba e foi, ia o le foi ta pena le tato au tele le fea, se i kawa ai e kupo fer, ia le o le tato team Samoa le si mo talonga foi le Commonwealth, ma lo le tabulenga le fai i le so, e a mata i le so lua sutolu o le masina nei, dona winga te amalvea so fau, mata la solusu tolu i la solua o le masina o kuso. E fai e Glasgow i Scottilani, i talonga i malo le taupulenga, ia le fo wata pena i tato o Feleti, le au, le au si, ia o le fusu, ia ma le tato o pi, o talonga na o lea e o ai tato o taalo, ia ma le tato o feli, ia le o tapena mo talonga ia malo le taupulenga, e le anga yatu i la solua sutolu o le masina le nei o sulai. Toi fa malo atu, fa tal fatu i le tato o tunu, ia fe lava e mai moa, mai mafuta mai ai, ia o for vatu, fa tal fatu leu toi 5 minute o na talo le valu.
tasi fale olo le taimi lea ole afa ama vai ai ainga ona o se tasi e malanga boni sila ainga o malingi noi mata a ole tina uatani tautala sole ai longa ata toto peino ai ua peino o se tangata e malanga lelani le taimi lea ua sili ona whaingata me pase se ua wala auina whaamava e loa ua lata i le ituna e tu ua i Samoa moni usina ainga o malingi noi mata a ole tina uatani tautala sole ai longa ata toto feino ai ua pei oi o se tangata e malanga lelani le taimi lea a o savavali i le vaalele o noi mata ua le mawhai ona tete he mawai ngata lita mai ona tana o whalinga ele malo aturava ainga o malingi noi mata a ole tina uatani tautala sole ai longa ata toto feino ai ua pei oi o se tangata e malanga lelani ainga o malingi noi mata a ole tina uatani tautala sole ai longa ata toto feino ai ua pei oi o se tangata e malanga lelani Mana tua le teina tau sala loi mata e malingi Piava aia o ele suiti Sau savali i le ala Mana tua le teina tau sala loi mata e malingi Piava aia o ele suiti Ai moni mawhatu o le langi Ia e se tapewahi I nei mautala ua pisa A o aina na usalima Ea, wa mama, ile la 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 ni o masala filo ai, satani le paselenga. Man, to me, I want to be ao se ufue pa umai ilo ufonga, ale ngalo oi wafafawa. To
suhi awan suhi o se o fue pa umai ino ponga ai le ngalo o ma fa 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 ai moli ma tu on langi dia ese ta pewahi inei mautala o pisa a waina no utalima wai e wa mama ile la langi o sala kiloi satani le acelera O le taimi o le wati o lea ua tātonu le tulai vat me le tautua le nei le tuai pi. Ia, ma ua o mai fo le taimi e toi whaafonga le tenu e tātou talafou e pe o le saunia e le vaenga o talafou. Tala falava i nei tai au, ai o tala fau mai vai whanua mo le amatanga o le nei vai yaso. I tala amata, o toetara noa i nei Samoa le mata upu tau i vai ngā tama, mai Samoa, i New Zealand. Le ana tau fia i le tausanga taruai o nau le manumanunga le malo New Zealand, i le tele o afianga o isi whanau sa vai tamatu, ai ua afia i whaafita ule pe o le sawa ina, ma le tula fo ina. O le whanutanga o loo awai mai eisu i le malo, ma le whaamasinonga New Zealand. Whaatasi masu i le malo Samoa malana whaamasinonga. Na sau noa le minisita o le whaamasinonga Samoa. E matua i tau tele nei taranoanga, ua toi amata i na ia mawhai o na toi tatala le atapu. The matter of adoption is one of profound significance which consider the right, protection, and best interests of children. Therefore, it is important our adoption processes, policies, and legislation of align with the international standard and application. Through this dialogue, we can ensure that every decision made serves the welfare of the child while respecting the right and responsibility of everyone involved. O le awha mwe fina ngalo o whaalia, e toi pōpō wai awala fo i aile whaafita uli na mafua mai i nisi tangata, ai ua tau mia ai mawanoa, mo isi tangata. So this meeting is to clarify for isi vaenga lai mo mia na nato whaamanino ina, so ina ia mamanino ma ia tanwhaise, fisosoani ina ia toi ave e seta finga le ai taimi nei. O le whaletani malo le tau mea sina leo lo o whaatautai ai mo le tolu aso le whanutanga, ma o le whaamui ina ia mai ane ua maua se au ngatasinga, e toe whaapawhala le tapu, na whaia le malo New Zealand mō vai ngā tama, mailu tātou atunu u. Ua o atu i le awhio angau sa musu le polokalame, whaalawi loa le mtanga ruenga puna ua whaale nā ture ma le sisi o manga, e alai le vaenga e whaafoina au wala e tali ai tuai i whaalavilave, ma atu ia, whaapea le official va ai tau, o le seminale nei o lo whaasolo i awhio anga te itasi, e mai se inofuanga tula te le sami, e whaatatau le imita upu tau i mafui e whaapea mangarulolo, o le aunga le polokalame, ina ia o ina tangata umai lau whanua saunga le mu, e anga i ai pe alulu se mafui e, malata mai se tsunami, ai o le sila fia fo i o whaelo ilo e ilo aino whanga, e la matiango fia i le aitu a inga o whaaleve whaale na tura. E to tele sui o le afio anga na awa ia tu e o pongi le whaamui moe, talu le tau muwhai, ina ia maua se Samoa saunga le mu, matete e atu ia fia ngaunga e o iai le soifua, ta mau a inga,
ai o le fia fo'i o le ale toi ai, pe a whai e whea ngai malu I tau o leo umai o se tsunami, maha fia I ni soifua. O le polo kalame le nei o le ai ai le whaumuimue e whaasopoli ai, Samoa atoa. O lo o talatalanga tā lava le ngangana Samoa. O lona whaawinga ina ma le whaunga ina sao I tua inga taranoanga ese ia so umai le ngata o whesanga inga whaale wō, whaale a inga, whaale anganu u, matulanga lua ia. O le whaasa o ino le tātunga ngana I le fau, e le o se ngaruinga fo ina whaia I sia soetasi le tau whawhau ina upu, ina ia maua le winga wha upunga, tulenga wha pēr masau nuanga. I maali whaile vai aso nei na whaia ele wholosanga le awhionga le komisina, o le ngangana Samoa ia vai iau ala I lima e te wati, ma ia wha aso ai ni sio upu, e tu tau o na malamalama tonu ro lato wha o ngā ina, ma le whe au o lo o hafifi mai ai. Le ngā Samoa, e whalawalago le teimi o le bēpe, I le upu po le malamala pasi le teimi, o loo, ua, sa, na, le a, mal te. Le malamala te, al fasi le teimi o sui namna, whate tainga, o te alu, ma te o, tātou te o. Whaitoi suinga I tangata mua, tangata lua, tangata tolu, first, second, and third person. O suia le upu persona sasawai, I le upu persona. Persona mua lua tolu. O le upu persona, e patino I le tasi tolu pa ia le tua. O ni potia mai foi, ma o sola pule ai, ia nisio nai toa, ua ta te le lava. Ai tu ngā, mai fōlinga I titi ai whaingo whia na sa lofa ai tu mongo le ngana. O le waiwainga, o le lefa o ngaina, o le malamala, o le atikale whasino nauna, po o le whasino tautunga, o le I. O le I. Whata te inga, no waluai. No waluai. E la pela pēa le, whaipulea. O le sao, no walu iai. O le tū e pisilingia. O le whaminga lua, ai maisa lava I suanga a tau le lea. A tau le suafos te mai, ta e whapea le seisi. No walu hai. O no winga, o le nā wā. Tau wala le whai tete iai, ne I lo no walu iai. E o lawa I le tū tau whaafiafianga na ia tau mawhai whaasa o le taulangi ina, o laina mawhai upu, o isi whatufatunga whaasa mua lo o AVCC lava, e o mai I le taimine nei. Whala ulai o maia, o maia, o mai tātou, se I tātou whalongo, I upu le malo. Ja, palaula, ai on palaula. Palaula, o le maota le mali toa. Na tō mai al tu manoa. Le whai longa ai no whanga le whanga. O le whalaula, le ngoewa le nā. A moi sifo, pasaleanga. O le anganga o le komisi ma le matanga ruenga wa o ngā manganu u. Ina ia matua I manino tangata Samoa uma. Ia lato lava upu, ma le whaunga ina ia talawhia ngai mawahenga o lo tutupu, ma whina ngalo e saunua ngai iai. Ua ma tere ne ia soile wha Peritania, ma ua iai le taritununga. Ua ngalo atu lava isi o awivi o le ngangana ina o Samoa lava, e whaalongo ina ai. Tala whauna mole nei vaengo le aso, manuia tele whanga whia ngai ma le atinu u. O le nā watu e whaafonga le tunu e tātou talafou e pei ona saunia ma whonga nātou sunga e matawena I sāko le vaenga o talafou le toi pi. Ia, ma le whama moa seisi whamoponga le whaafonga iei ma maua le tātou tunu e le anga yatu I le tāu se fululua e le hawoli. Tai au manuia, tai au mātango fia uia stai au whaatimu timu ma stai au whaamalu malum. Ia, a ieri manatu o usul to tele. Ia, ua whapena foio na mata tiu te mangalwa.
vivini loa moa ai o ala loa pei ua o ta fea i le va saloloa mo e miti ita funga i la winga tau sangi mai o manu i funga o la au ai whawhati mai te au o le au ua whaapena no umang whau tu mau ia o e whaapau le yupitai susulu pea oe se ita umawhai ia ona o moe pe mawhai ai e ona ngalo atu oe ilo uanganga malo ufa amoe moe tau sangi mai o manu i funga o la au ai whawhati mai pe au o le au ua whaapena no umang whau tu mau ia oe e whaapau le yupitai susulu pea oe se ita umawhai ia ona o moe pe mawhai ai e ona ngalo atu oe ilo uanganga malo ufa amoe moe tau sangi mai o manu i funga o la au ai whawhati mai pe au o le au ua whaapena no umang whau tu mau ia oe e whaapau tu mau ia oe e whaapau Tasi o whawhianga o le tai ao mai le Hawa Besena, le RSA, mai le whatu o le taulanga, i o e moe toa tasi, vini loa moa, ai o bala loa i o e tai ao le stof. Tai ao la tau le whatu a maleifua mai, hia maa la whai mai le taimi o tele la whoi na hieilu tātua tunu nei whai vai aso la tau i a whanga solo. Ia wai toa tai ao mai a ngā ruenga le to tele, ia meisel tātou malo se vangana ai la tau e whaau, pēr tiu te mga ruenga e pei o na masania i langa iatu e le whai unga le vai aso mastona, ia o te ilo whoi e li se vai ngona lava e
tau fai mai lunga le tele mese o le hanga i mai le tonu o le taulanga te na pisi ia o vai masani matulanga masani a fai ia le malo tanga luenga malo wa foi la tau ia pitola au ia tau fai ngofie ma so ani tele le fenga soloai ia ma le femlanga inga masani le tatu o ile wa matanga luenga ia malo le usu ia te oi malo foi le unsai ia malo le falongo tinga e le totele ia wala ngol neva ia solva so fa manuanga morisi vaenga ia mise ia vaenga le tutongi vai so nei por verso peine io le totele ia fa io le sa surula ukata nafi ia malo mawana fa manuanga ia so antele wa ia leanga yatu ile fa io ngol vai so yum tapinanga wa fa na vai so fo ai le lava no folele ma vai tu fafo tau fa malu lava fa timu mantua ia o lesa palasi timu le po e uso mai foi va ver nei ia o le tulanga lava na le sa mo le mawina na fo tau to amani taimi tau mo mai se la fie mo se lang de lei ia e so swani wa ia le to tele le tau nu tonu official for fainga wenga ia am sei ia o le tila vaenga o lo pisi le totele nai matua mainga ia o le pisi wanga solonga la tau o le vaiaso nei o talonga le whanau la kapi ia maso inga sempina ni swaonga ia o lea e whanga solo nei vaiaso ia a le totele o whanau malo lo le fale io malo lo le fale kungule le sa fa popo ia pe faisco ko leisa pe faisco pai ia sa fa ile lo mar TV ia ma ai ko pai le aso atua nai whanau ai wale sanga le bua nai whanau a tau matua ia ma tūlanga whapena e nei lapta inga e nei whautuanga i tūna mai tau nei le tātou official vai tau wa e se an nei nalo langi sole ioi wa e se an nei taimi wale le o te tele leu te vai a tūlunga i le siringia po to sango le mu ia Samoa ma lo tātou o tunu foi le ona o le tele o tangata foi le afia fao lima fao ngā lima fao manua ia mai ula foi na vesea e le manawa ma le soifua ma le ola o nisi o le tātou o tunu tala ia na mai e le fai unga le version tenei ia o le lai lima o le tanga duenga le leo it's a sad story. Ele se tama whanau o le whianga mota malanga mai atunu mamau ia le tupona whawelawe tau mesina e le whaiungo le vaso o na whila ni sau e whamtalanga wa uma na whono i tupu mai e ma le maua lunga le whianga mota ia wa ati ma le lau ma tu ale to o mota i le vaenga le onga pisinisi le ina e tamasina anto lo nisi la vole fioanga ia a nisi fo i o lea fia ia o lawa i lima o leo e foi la malesi story le na sau foi ia o lo fai iso suenga leo a fo ali maliu o lo o tawa i foi fa o ngā lima i tonga fofua ia ma lo fai foi so e ngala tau ia na mata ma sole ia pe yo le na le facile to tele yo ai lokala ko foi le fe sa fa ka ut fa lo io e pe fa pe na a lo mo fa na u ia lo tatu tunu a ia i fa nga malolonga a ia i tu wa ngol le taimi ia ma po fe lava po fe lava e tanga ia vai lo sa ngale mu ia vai pui nga o e lava ia e ia al fasili foi le masa nei tato o sefe o sefe ka ua ia o le nga ka tato ia i le nei taia o manuia Samoa e pulea e matai ia e foi le talitorunga e pe le tofi malie ia mal saunga le mu o le tato tunu e le fa malu mai o aula vea i o le tato matai sili ia tato e nei a stofi ia mal le taia
tolo pulo soe o wanga ua foli foli tō. E I whaasa se na lo ngā whau e te leiloa le taimi o le tūnga mau tūla I mai e talia o le bala o le atalili o le tangatau ala tau na sau o le atalili o le tangatau ala tau na sau e I whaasa se na lo ngā whau e te leiloa le taimi o le tūnga mau I mai e talia o le walau o le atalii o le tangatau ala tau na sau o le atalii o le tangatau ala tau na sau na ona o whaamana tuae ua o ina o le talalele e se leiloa e se le talia ina te laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina na ona o whaamana tuae ua o ina o le talalele e se leiloa e se le talia ina te laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina ai o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina so e so ia o le whatamala o na ponei o le wanga o whamanuianga I ua nei mai le komisai le malamalama tuli sota ai le I tamisia o le sitianga tuli sota ai le I tamisia o le sitianga ta ai ne I tamisia o le sitianga Tata whawhianga mai a Soliveta Kurene ia tātou ola tā pena pena ma ola sa unioni ia e pei ona iei fo I le nāta walanga ia marina fo ia whi au tā o tele mo tātou ia o tātou iei le tau amtanga na tōre ni ia so I tiuta mga arwenga ia e mese I la tau whatua mata pēr tā leiva ia telefo ia le tūlanga na tau leo mai al whainga palota fwele le mua a pol palota mua sa fata numero lua le whanga solo I le suanafi ia o tai au le tātou whamomoe ia wale tātou palota la titi mo le tātou tumalo sa fata numero lua Fly
Tātou whakawhianga mai a Seiuli o Malau, ia wa whoi le tātou tāpua inga le tātou tunu, ia au alo atu le tātou au ale manu Samoa, ia wa whoi le tālonga le tātou le sa, ia whoi le tāpua inga la tau, ia ale tātou tunu. Whawhianga ia ma porkalame whanga solo wa whoi le nei taimi, ia ma le tau amatanga le tātou tunu, ia o le telefo i wha moe moenga ese. Tala iwa, tala mai le teo wha wamaloa ni Sila.
fonga choala cheru male ave besena le vaiva ya mai misavai nga moteli sala fai ya o tato ya ile telefoi fa fianga mese foi ya o mo wino ni chaola stofi o ile wo su nga wenga o iwa mata tiute ya o iwa fa pena foi ona no for fale va ita mait nga I tapo inga na ita mama tina majutua ya va be foi le au fai tatalo le au fai lotu ya mtapena nga wale fonula tu ya le kalesia metisi e for fono ale e kalesia le I songi le worship center ya malisa e kalesia ono tawa fia ya mtapena la tu foi tawa fia nga ile nei foi taimi ya malei masino yulai tala iwa tato tala mai wale si fasala wani sila Emana tuai
tamafutanga ai sawia oyo le mana me Ola ualo fai tu mau pe Ele fanga loina ina uanga Ai ole a seuro si ova Mama inolina Marea soa ua o te wina Le pine whamau Lea ino uanganga E mana tua ai Tamafutanga Ai sawia oyo le mana me Olo fai tu mau pe Ele fanga loina ina uanga Ai ole a seuro si ova O le taimi o le wati o le ua tois forfetu minute ona ta leo leiva e le husua e foi o le tātua tunu i tiuta mga arwenga ia ai mbese foi o le totele le ua leva o na amata ia whape foi o na mōni mawina le mātai tūnga la tō le nia stofi tai au wha malu malu ia mali tai au wha timu timu e lei o na fua ia ngā solonga ia ma whātou tainga e mbese foi ia o le tūlanga o le tātua tunu lea ua tele ni taunu mai le isi vai na tele li tau langa ni opia ia o onga al fanau i tulanga i talonga o lo fanga solo ia ma tonu fo yo ainga i maota malawa ta penanga i kalesia ta penanga i tonu nu ma fioanga ia wa usu foi le foi fatu anga la tau ia wa o la tau foi ia fa moi nga masani ia maluia tele ia le rufale ma le rufafo lo tanto tenu o le tai ma le uta ia au tātou iai le whapamoe la tau nei a stofi le totele ia tā pena fōi le whainga palota la tau le tumalo sa fata numero 2 i le aso atai au ia maruia tele la whasa o ia maruia le whapamoe o le tātou tumalo sa fata numero 2 ua tau lunga tuai ma le tātou Polokalame maruia tele ia e la tau e whasino i elni yasu haso i fua ma so whanau fai oe na iso i fua mai le so ma tau reilo atu ia i la tau e whaasino ia ima wha manatu i le so
o la tau soifua ma se whanau happy birthday ia maru ia tele i la tau whasino iene i aso ia soifua ma se whanau ai foi o whanau noa ona o le malanga le maliu maleoti ai foi tulanga na tau ia woftia le au pong sai di se vaenga o le tunu ia ponisi foi o ainga ma di se ofioanga ia ile anga lei ma le wha mawhan whananga o atu e le wha maisianga foi o le tātou programe maisi le nganga o le li ia i la tau ma le tātou o tunu o iai wha noanga ona o le malanga le maliu maleoti ia pa ua motu si e foi le tulanga le mawhtanga mawhana ia a wō mai pele na i tātou wa inga i so se vaenga o le tātou o tunu a leo stofi ia whamuia tele le tua le tātou o tunu tāu lunga le tātou programe tātou toi whailoa i le whamemoera tau ia o le tai o a tai o